Alo nuinga la wale alo ya la tau ya se mato foi tong foi atu. Ya mai lalim tau pu sala nga fa mo mato ko makule konfiki mako foi le konfiki. Ale mato to so le matau mako ke le ko so makau. Mako ke le ave foi makau punge e famous. Ya ma la to manatu voi o mako sanga ngofoi ma sori pala ya tu la fono o le Fiame ton le melal na le fenata le ya mato o la con wala miko o la con wal fama o le fata otto mai tu la fono a umalo le taimio le fenga malo le alo il fenga palota fata apel palmene e fa wawa le malo o lo yepe le tutte fa lupe il malo tus ya pol malo foi le tumau e fatino umanga luenga wana yais be faleton autalia ile unga il fenga palota mal fatto autoina al malofo o fatto liela al fatto autoina al malofo e fa wawa e al malo tos le pale bien mal capenat e ma tutte le offre la sebe e se o le rule of law na o le solo ai lunga o la me ma le mele ne tatu sawai mai la mtanga to sanga ya fei sala no le e muri ya ole rule of law na ole to ala le mai le tau mate foi la fa fonga mai le nei fiafi ole foi la to e saili ole ale awala e mafai ai ona maua mai le tautonga o fai unga le tato palota fatino le fina ngalo ole atunu mai ole tu le talo sanga tu ipea ile mamalu ole atunu u yo tu langa falupe ia ai mai se foi o tato wainga mai o lo o falongolongo ma tapu ia favor ole atunu i atunu u fafo ia lava pea le tato wangano le on sai a fa pena a mata le nei fai ngā malanga i le wha moe moe o le nei vai ngā wha upu whai tātou te savalia pea alo mea ma le pūlenga wha le tūla whono e wha pena lava le wha moe moe e wha aua wai o lo finau mai foi e le taitai o le vai ngā wha upu whai o le HRPP i le latou tausisi mai i le mau lea o le 10% o te maitai o le latou te tausi i le wha vai ia o na wa batu le famtalanga e to a fa o ngale na pe a fa pe mana o mia i se taimi o le lumana a o le nei taimi ma fai unga o tatia i ele ngata i le palota le tunu a o fai unga al famsinonga o le baenga filifilia le nei e tawala mai i le fainu mera wa mai ia i le sapsapai le tunu i le luas fulu ono o faipule ia o le ngadu lue ia le tato vaenga fai e tilo i awala malama ma awala o le tula fondo ia o le fo fia le tai o le vaenga fai o le HRPP e tausisi mai le tausinga o le favae ma le tula fondo ai wangalo i le tai o le HRPP i le nei whai ngā malanga sa tātou tau wasa mai ai ia e whapea lava o na saunoa mai i upu e whai i le whamasinonga ma le tūlafono na o fo i le tūlanga e whapea o le atatia le tūlafono ai sa ili i le tunu i le tō whai a inga ma se whautanga i atu mua mapule o le ale mea na tupu tālo le fono o le HRPP i le asunga fua o le vai asolia ia le nā Samoa sa tō mai moa mai iai ia mana mai ale fe aua tō mua mpule
Tuilaepa muli tulafono e o foi i le aufenga luenga paia le atua i ona fata e fia o le fe au foi na muli le tulafono o le taunapa la le sa a ngai e le ri parimia e pe e fa tawanga vale i le tulafono ia ale o i le nei aso ma le matou fasoa ia ua taula mua mai el taitai o le HRPP i le puipuia lea o le whabahe ma le tulafono ia Samoa whai mai oe lau